Ba dunya Kristian, kitai Kristian ke diatu ba ba musim tu, ba season tu. Ba Masmur 133 selalu disebut kitai, Kuasa begempur nembiak Tuhan begempur, Tuhan ngubahka Roh Kudus Iya. Kuasa begempur, Tuhan nurunka pengidup datai ngagai pengidup orang nya. Kuasa begempur, Tuhan mencurahkan berekat iya ngagai pengidup sida iya. Amin. Mencurahkan berekat datai ngagai pengidup sida iya. Kuasa begempur nambahka penemu ngagai sida iya. Sida ti nadai penemu, diatu sida iya bisi penemu. Tang ba kitai ti ngelala Allah Taala, kitai deka begempur. Jesus come to establish his kingdom and what is his desire? To rule and reign.